Chin thuthang rak ngaitu duhdawtmi mipi nan zaten cibai. Tuini October ni 23, 2025, tlawngkai ni li zinglam thuthang phuannak kan nei ding. Thuthang kan phuan dingmi pawl tla cu CNA le CDF KKG parah mipi an lungawi lo. Phekhung ramri ah ralhrang 50 tlun an thi. IPU in ralhrang hrilawknak an dokalh. Maila ah vai 100 tlun an kai. Myanmar ram in ramdangmi 9300 an kuat tlung ti pawl an si. Thuthang a cem tiang rak ngai dingin kan lo sawm. CNA le CDF KKG parah mipi an lungawi lo. Sakai ramṭhen Kale peng sung ih buainak le do awknak ralhrang pawl in tualsung mipi an hnaihnok thu ah hmunram um mipi pawl ih an simmi cu Chinnet cun hitin a tarlang. Tufang Kawl ralkap in nasa zet ih an cil reromi Lairawn Kale peng cu kan mipi pawl khua le inn suahsan in tam zet an tlan rero. Kawl ralkap pawl hin khuasung an luh cil caan ah PDF le CNA, CDF KKG pawl umnak hmun tla cu an bat hleice ti a si. CNA le CDF KKG pawl hi khuasung ah um lo dingin khua mipi pawl cun an dil, an sim. Asinain CNA le CDF KKG pawl hi zuri in hro an suang ciamco ṭheu tikah mipi pawl cu an meithal ritsan in an hringhro ih khua ihsin an suak duh lo. Hmin langter lomi tualsungmi pakhat cun tuihlan ihsin CDF KKG pawl hnenah CNA ṭhenkhat an um. CNA le KKG pawl khuasung an run lut cun kan thin a phang ringring. Zu an ri ih mipi lakah meithal hawi in hro an suang ṭheu. Khuasung ah um lo dingin zaangfah kan dil asile kap thap nuam in in hro ciamco tikah sim theih an si lo tikah mipi thlabar zet in kan um. Tuihlan Lairawn ih kan Chin khua tampi ralhrang pawl in an rak urkangnak seng khal tualsung hriamkai pawl khuasung ih an umnak an hmuipat an rak kap tikah neh ding cuang si loin an rak kap ih a ter in an ter. Anmah cun mipi kan lo humhim an ti. A taktak ahcun mipi in humhim a si lo. Mipi harsatnak in thlen sawn. Anmah in cuvek in an rak kap ruangah khua in urkang sak ṭhehmi a si. Atu khalah khua mipi ih dilnak zianghman ah ngai duh loin an um ruangah khua ṭhenkhat cu an urkang. Kan mipi ralkap an si ih kan ṭan tuk ko. Asinain khuasung ih an um ding cu mipi kan himnak hrang ruat a ṭul ruangah rem kan ti lomi a si, tin hmin tarlang ngam lo khuasung mi pakhat ih a simmi cu Chinnet in a tlunlam vekin a tarlang. Cuvek in tufang ah Sakai ramṭhen Kale le Tamu peng sungah thazaang mipum tam zet thawn ralhrang pawl hmunram an nor ruangah hramlak ah zarhkhat luan beunak hawl in raltlan khua 50 tlun ih mipi 30000 tluk pawl hrangah tuamhlawm awknak sivai le ei in lam bawmnak an ṭul zet thu hmunram um thuthang cun an sim. Beunak hawl in raltlan minung 30000 hrawng hi a liamcia October ni 12 ihsin October ni 22 sun tiang zarhkhat luan ral an tlan zo ruangah tuamhlawm awknak sivai le ei in ding khal an nei nawn lo, tiah raltlan pawl hnen ih bawmnak petu pawl cun an sim. Raltlan pawl hnen ih bawmnak petu pawl ih an sim dan vek asile Kale le Tamu lamzin tluan ih mipi, Kale saklam ih mipi pawl cu ral an tlan thluh ruangah tuiṭum ih raltlantu sungah a hlan buainak a rak suah lai ih raltlan lotu pawl khal tuiṭum ahcun ral an tlan thluh. Tuiṭum ih raltlantu pawl cun kentelmi khal an nei man lo. An lawngte tluk rori in an tlan. Rawl einak pakan khal an keng lo. Rawl suan ding khal tam an keng man lo. Cuvek in raltlan hminsinnak kan tuahmi ah minung 100 tlun an kim. Zianghman kengtel man lo khal an tam. Cuih raltlan pawl cun ei in, sivai le inn tlun khuh khal bawmnak an ṭul zet. Cuvek in raltlantu sungah naupai, kum upa le nauhak tam zet an tel ruangah sivai lam bawmnak an ṭul zet. Tufang ah ralhrang pawl cu Kale khuapi thawn peng 60 hlanak Sawbua Yisin khua ah umhmun an khuar ih, Yazacu khua ihsin Kale khuapi lamah hmunram an nor tum tiah hmunram um mipi pawl cun an sim. Tamu khuapi an control hlanah Kale dunglam ihsin hmunram an nor thawk. Cuih hmunram nor ralhrang pawl cun Lepanchawng khuasung an luh cil ih mipi inn an urkang. Ngiaukung khua khal an luh cil ih mipi inn an urkang thotho. Cuih tlunah ralhrang hmunram nor pawl cun mawhnak nei lo tualsung mipi minung 18 an that tiah raltlan pawl hnen ih bawmnak petu lam cun an sim. Hi thu ah KPSSC cun a hnuai lam vek in ca an suah. Sakai ramṭhen Kale District Kale peng sung ih Kale Tamu lamzin le Kale Kankaw lamzin pawl ah ralhrang pawl cu thazaang mipum tam zet thawn hmunram an nor rero lai ruangah hmunram um mipi tam zet cu beunak hawl in ral an tlan. Cuih beunak hawl in raltlan sungah kum upa, naupai le nauhak an tam tikah cuih pawl hrangah poihruak rori in ei in, damlo tuamhlawmtu ding le ei in dangdang pawl khal bawmnak an ṭul zet. Poihruak beunak hall ih raltlan pawl hnenah a caan khel tein bawmnak kan pek theinak dingah Kale khuapi sung ralhrang dohkalh le duhphornak tuahtu pawl ih hohatnak in bawmnak ṭultu pawl hnen ih bawmnak kan pek thei dingah pawlkom kan din. Cuti a si ruangah ramleng ih thleng nu le pa, ramsung hmun tinkim ih um pawlkom, ramsung ramleng ih thleng dothlengnak tuahtu, tlangpar pawlkom le leitlun ramtin pawlkom pawl dinhmun in tufang Kale peng sungah beunak hall in raltlan mipi pawl poihruak an ṭulmi, an harsatnak pawl kan cimfel theinak dingah bawmnak in pe dingin kan lo sawm duh. Poihruak ih raltlan pawl hrangah bawmnak pe theitu kan um asile NUG Pay, SDB Bank account pawl ah tangka nan kuat thei ringring a si, tiah Kale Township People's District Steering Committee, KPSSC, cun ca an suah. Phekhung ramri ah ralhrang 50 tlun an thi. Palong le Phekhung ramri ih doawknak cu pehzommi a sosan ruangah ralhrang lam minung 50 tlun an thi, tiah Pa-U National Defence Force, PNDF KK in an sim. Sian ramkulh thlanglam Palong le Phekhung ramri Ṭawngsalung khua kiangah ralhrang ralkap, PNO Pyithusit le dothlengnak tuahtu mipi ralkap pawl karlak ah pehzom rori in doawknak a sosang. Doawknak cu pehzom in a um rero lai ko. Ralhrang ralkap le PNO pawl in ralhmai an nor ruangah kanmah lam khal in kan rak kap ve. Ralhrang pawl cu Hmeusalung khua ah hmunhma an la ih Ṭawngsalung khua lam pan in ralhmai an nor ruangah Ṭawngsalung khua kiangah doawknak a suak, tiah PNDF KK ih ṭuanvo neitu Khun Saphe Yu in a sim. Doawknak sungah ralhrang le PNO lam hriamhma ngah le thi an tam zet, tiah theih a si. Voikhatnak ralhmai an nor ah minung 30 tlun hrawng an thi ih dung an sip sal. Voihnihnak ralhmai an nor salnak khalah siatsuahmi an tam tuk ih dung an sip. A thimi mipum zat hi minung 50 tlun an si ding, tiah zum a si. Cule hriamhma a ngahmi pawl cu mawṭaw in an phur hngai lai khal kan mit rori in kan hmu, tiah a sim bet. Cuih tlunah ralhrang ralkap le PNO pawl in nitin rori in khua zate in meisa an ur, tiah theih a si. Inn khal hmuh ding a um tuk nawn lo. Anmah ih umhmun khuarnak ding inn lawng an zuah. Ralhrang pawl cu Phekhung nitlak saklam ih an luh theinak dingah Hmeusalung khua lam ih ralhmai nortu tlunah Phekhung hrambun ralkap pawl cun hmunkhat in ralhmai an nor bet ih dothlengnak tuahtu mipi ralkap pawl thawn nitin doawknak a suak. IPU in ralhrang hrilawknak an dokalh. A ṭum 151nak Inter-Parliamentary Union, IPC Conference ih a telmi Asia ram hluttaw palai pawl cun ralhrang ralkap pawl ih an tuah dingmi hrilawknak cu cohlang lo dingin an dil. Switzerland ram Geneva khuapi ih tuahmi IPU Conference ah a teltu ASEAN hluttaw palai pawl in ramṭhen, a hleice in European Union, EU pawl cun Myanmar ram hi thupi ih ret ding, Myanmar raltlan harsatnak tongtu pawl bawm ding le ralhrang pawl tuah tummi hrilawknak cu cohlang lo dingin an dil. ASEAN sungtel ram pawl ih hluttaw palai pawl cun ralhrang ralkap ih tuah tummi a lem hrilawknak thu an tlangthan hnuah cuih a lem hrilawknak cu Myanmar mipi pawl hrang lawng si loin milai covo hngettengnak le democracy thleng danglamnak pawl a pehzom theinak ding cu ASEAN ram pawl hrangah ṭihnungza a si, tiah ASEAN hluttaw palai pawl in an sim. A lem hrilawknak hin Myanmar mipi zate hrangah a zalenmi le a dikmi a si lo ding, tiah ASEAN hluttaw palai Human Rights Committee hotu khal a si vemi Marci Cricket-Baran in a sim. Ramtin Parliament pawlkom IPU cu leilungtlun ram zate kom 180 tlunin rampi Parliament pawl ih an dinmi a si. Kawlram ah 2021 kum ih ralhrang pawl in thuneihnak an lak hnuah IPU Executive Council in 2020 kum hrilawknak ah nehnak a cotu Parliamentarian pawl ih an dinmi Union Hluttaw CRPH palai committee cu a thupi bikmi thuruahnak rualpi ah an cohlang ih tuihsun ni tiang an tuah ringring. Tufang Geneva khuapi ih an tuahmi conference cu Dr. Win Myat Aye le Daw Zin Mar Aung pawl cun Myanmar Hluttaw palai dinhmun in an hruai hai, tiah CRPH cun October ni 22 ah thu an suah. Maila ah bike 100 tlun an kai. MNDAA controlnak Maila ah Maila khuami pawl in Maila Regional License a nei lomi mawṭaw pawl an kaihnak hmun ah tufang ih an kaihmi bike hi zatel a si zo, tiin Maila ummi pawl hnen in kan thei. A hlan ahcun Myanmar ram license pawl in a dang hmunram pawl ah kan sukso thei nain a liamcia September thla thawk in Maila hmunram ah SR4 license san lo a dang license pawl an kai. A hlan ah motor license ai in driver license an cek nain atu cun motor license khal an cek ih license a lem pawl, copy tuahmi pawl tam tuk an hmuh ruangah SR4 a si lo cun an kai tam zo. Hrekkhat pawl cun an vai an cei tikah an kaih ngah ahcun a hlan hnakin license man a cem tam sawn tiin Maila ummi pakhat cun a sim. Driver license, motor license kan tuah tikah driver license hi yuan 100 lawng a cem. Cycle license hi a hlan ahcun yuan 600 hrawng a si nain atu cun yuan 1200 tiang kan cem ih motor pawl khal yuan 6000 tiang a kai. Maila hmunram ih motor hrangah khuasung license hrangah dan le dun hnget kho zet in a um ko nain SR4 number ṭapmi motor ah Caiṭung ti a tel a si le Nguanṭa pin ket tiang lawng feh a theih. A dang Wa hmunram le Kukam peng sung pawl hrang khalah a pehparmi hmunram pikhiahmi number pia pawl pun in an hmang cio tiah khualtlawng motor mawngtu pawl hnen in kan thei. EROs pawl ih controlnak hmunram pawl ah number dangte cio in an hmang. Cu pawl cu Wa peng ah WHP, Kukam peng ah SR1 le Maila ah SR4 ti pawl an si. Myanmar ram in ramdangmi 9300 an kuat tlung. 2025 kum January thla ni 30 in October ni 22 tiang dan lo in Kawlram ah a luttu ramdangmi minung 9390 pawl cu dan vekin Thailand ram ihsin a pehtlaih awmi an ram cio ah kuat tlung an si zo. A liamcia thla kua sungah Kawlram ah dan lo in a ra luttu ramdangmi minung 9551 cu an hliakhlai hnuah an khum hai ih cuih sungah minung 9339 pawl cu an ram ah an kuat tlung hai zo. A tangmi ramdangmi minung 212 pawl cu anmah le an ram cio ah kuat dingin timtuahsak an si ih ṭha tein kan kilkhawi hrih lai, tiin an sim. Rampi ah cozah in online bumnak le hnaṭuannak pawl ih a teltu pawl, dunglam ih hrikaitu ramdangmi pawl cu an kai hai ih a na thei bik in hremnak pe dingin an tawlrel tlunah thuhla a phunphun ruangah harsatnak a tongtu ramsungmi pawl le anmai ram ciar ih zuar a tongmi pawl cu a rang thei bik ih kuat tlung dingah thungaithlak in hna an ṭuan. Thailand ram telin venghnen ram hrekkhat an kan hnuah ramri lam in dan lo in Kawlram ah an lut ih Karen ramkulh Myawaddy, Suikukku, Metro Tale le KK Park hmunram pawl ah online gambling le online mi bumnak a tuahtu Philippine rammi minung pahnih cu Myanmar le Thailand Friendship Brigade number 2 ihsin a pehtlai awmi ram ah minung pi zawnruatnak, ramkhat le ramkhat duhdawt awknak le bawmhawknak zoh in upadi tuah dan zin thawn mil aw in October ni 21 ah kan kuat sal bet tiin Myanmar ram palik pawl cun an sim. Hi hmuah hi zinglam thuthang kan lo hlawm thei sun a si. Thuthang a cem tiang a rak ngaitu nan zate hnenah kan lungawi.